Canwch gan newydd i'r arglwydd y ddaear gyfan. Canwch i'r arglwydd, canmolwch ei enw. A dweud bob dydd sut mae o'n achub. Dwedwch wrth y cenhedloedd mor wych ydi o. Wrth yr holl bobloedd am y pethau rhyfeddol mae'n ei gwneud. Ydwch ni droed yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw, ein tad, nefel a sanctaidd, diolchwn i ti am y cyfle i ddod ger dy bron di mewn addoliad. Cyflwynwn i ti ein mawl a'n moliant, ar lafar ac ar gan gydnabod dy ddwyol fawredd di. Cyflwynwn i ti arglwydd i dywallt ysbryd glân arno ni i'n harwain a nerthu. Dan ni'n bod yn gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae gawn ni gyfle rwan i droi at yn hemyn gyntaf, sef Emyr Rhif 21. Dyro i ni fendith newydd gyda'n gilydd yn dy dŷ. Ti sy'n rhoddi nerth i dderbyn, rho'r gyfrinach oddi fri. Fel y teimlwn rym dy anorchfygol ras. Ac yn y blaen, Emyr Rhif 21. Byddaf yn darlleniad o'r bedwerydd bennod o lythyr Paul at Philippiaid. Byddwch ni wrando ar air Duw. Frodyr a chwiorydd annwyl, dwi'n eich caru chi gymaint ac i'n hiraethu amdanoch chi.
Da chi'n fy ngwneud i mor hapus, a dwi mor falch ohonoch chi. Felly daliwch ati a rhoswch yn ffyddlon i'r arglwydd. Dwi'n apelio ar Euodia a Syntyche i ddod ymlaen â'i gilydd am ei bod yn perthyn i'r arglwydd. A dwi'n gofyn i ti, fy mhartner ffyddlon i, ei helpu nhw. Mae'r ddwy yn wragedd sydd wedi brwydro gyda mi o blaid y newyddion da, gyda Clement a phob un arall o'm cydweithwyr. Mae henwau i gyd yn llyfr y bywyd. Byddwch yn llawen bob amser am eich bod yn perthyn i'r arglwydd. Dwi'n dweud eto, byddwch yn llawen. Gadwch i bawb weld eich bod yn bobl garedig. Mae'r arglwydd yn dod yn fuan. Peidiwch gadael i ddim byd eich poeni chi. Gweddiwch a gofyn i Dduw am bopeth sydd arnoch chi angen, a byddwch yn ddiolchgar bob amser. Byddwch chi'n profi'r heddwch perffaith mae Duw yn ei roi. Y daioni sydd tu hwnt i bob dychymyg, yn gwarchod eich calonnau a'ch meddyliau wrth i chi ddilyn y Meseia Iesu. Ac un peth arall i gloi, ffrindiau. Meddyliwch bob amser am beth sy'n wir ac i'w edmygu, am beth sydd yn iawn i'w wneud, yn bur, yn garedig ac yn anrhydeddus. Hynny ydy popeth da ac unrhyw beth sy'n heiddi ei ganmol. Gwnewch y pethau hynny ydych chi wedi dysgu a'i gweld a'i clywed gen i. A bydd y Duw sy'n rhoi heddwch gyda chi. Ro'n i mor llawen ac yn diolch i'r arglwydd eich bod chi wedi dangos gofal amdanau unwaith eto. Dwi'n gwybod mai felly rydych chi'n teimlo drwy'r adag, ond doedd dim cyfle i chi ddangos hynny. Dwi ddim yn dweud hyn am fy mod i mewn angan, oherwydd dwi wedi dysgu bod yn ffyddlon beth bynnag sydd yn digwydd i mi. Dwi'n gwybod sut mae byw pam dwi'n brin, a sydd beth ydy bod ar ben fy nigon. Dwi wedi dysgu'r gyfrinach o fod yn hapus beth bynnag ydy'r sefyllfa. Pam mae gen i stumog lawn a pham dwi'n llwgu. Os oes gen i hen ddigon neu os nad oes gen i ddim. Dwi'n gallu wynebu pob sefyllfa am fod y Meseia yn rhoi'r nerth i mi wneud hynny. Beth bynnag, diolch i chi am fod mor barod i rannu gyda mi pam oedd pethau'n anodd. Yn y dyddiau cynnar pan glywoch i'r newyddion da gyntaf, pan adawais i Macedonia, chi yn Philippi oedd yr unig rai wnaeth fy helpu i. Da chi'n gwybod hynny yn iawn. Hyd yn oed pan byddwn ni yn Thessalonia, dyma chi'n anfon rhodd ata i sawl tro, a dwi ddim yn pysgota am rodd arall wrth ddeud hyn i gyd. Dwi ond eisiau chi ddal ati i ychwanegu at eich stor o weithredoedd da ydw i. Dwi wedi derbyn popeth sydd arna i angen, a mwy. Bellach, mae gen i hen ddigon ar ôl derbyn eich rhodd gan Epaphroditus. Mae'r cwbl fel offrwm i Dduw, yn arogli'n hyfryd ac yn aber sy'n derbyniol gan Dduw yn ei bleisio. Bydd Duw yn rhoi popeth sydd arnoch chi angen i chitha. Mae ganddo stor rhyfeddol o gyfoeth i'w rannu gyda ni sy'n perthyn i'r Meseia Iesu. Felly bydded i Dduw a'n tad ni gael ei foli am byth. Amen. Cofiwch fi at bob un o'r Cristnogion acw, a'r ffrindiau sydd gyda ni yma yn anfon eu cyfarchion. Ac mae'r Cristnogion eraill i gyd yn anfon eu cyfarchion atoch chi hefyd. Yn arbennig y rhai hynny sy'n gweithio ym Mhalas Cesar. Dwi'n gweddio y byddwch chi'n profi hilioni rhyfeddol i'n harglwydd Iesu Grist. Amen.
Diolch i Dduw am ei air bendigedig i ni bore yma. Mi wnawn ni barhau yn ein haddoliad drwy ganu am ei rhif 199. 199. Dyma gariad pwy a'i treitha, anchwiliadwy y diwedd. Dyma gariad i'w ddymderoedd, byth ni threiddia nef. Gadewch i ni i graig ein hiachawdwriaeth. Gawn i'w bresenoldeb a diolch. Gawn wrogaeth iddo a chaneuon mawr. Oherwydd Duw mawr yw'r arglwydd. A brenin mawr goruwch yr holl ddyddiau. Arglwydd, da ni'n diolch i ti bod ni wedi cael ymgynnull ger dy frondi. Yn diolch bod ni yn gallu canu emynau o fawl i ti. Yn dangos ein gwerthfawrogiad, yn dangos ein addoliad. Ydy mamoliant a llawenydd a chariad a heddwch yn ein llenwi ni. A hynny am ein bod ni yn dy bresenoldeb di, Arglwydd. Yn damir, da ni'n diolch am y gallu i addoli. A da ni'n diolch i ti dy fod ti mor barod i dderbyn ein haddoliad ni. Da ni'n cydnabod, mae creaduriaid syrthiedig gyda ni. Ac eto, da ni'n gwybod bod oes dim byd yn fwy hyfryd gen ti na sŵn moliant y bobl. Da ni'n diolch cyfla i droi at benod 4, Llythyr Paul at y Filipiaid. Yn diolch bod ni gyda'n gilydd wedi gallu agor dy air di. Gawn ni'n hatgoffa Arglwydd i ni lawenhau yno ti. A mae cymaint i ni fod yn llawen amdano. Da ni'n llawenhau Arglwydd
gan mai trwy dy fab Iesu amlygais dy hun i ni. A testyn llawenydd i'r gredigaeth gyfan yw dy fod wedi gweld yn dda i'n caru ni drwy anfon dy unig anedig fab. Gael hawn mae trwy Iesu Grist gallwn ddod i berthynas llawn a thi ein tad nefol. Mewn cyfnodau o lanw a thrai, mewn cyfnodau sydd yn aml yn anodd i nifer, yn enwedig gyda cyfnod y pandemig wedi bod yn llethu ni. Wrth i ni feddwl ac aildydio yn ein haddoliad a'n cenhadaeth. Cawn ni'n atgoffa hefyd arglwydd y gallwn wynebu pob sefyllfa trwyddo ti sydd yn ei nerthu ni. Yn aml gallwn ni deimlo yn wan, yn anigonol. Mae hynny o weld diriwiaid Cristnogol ein gwlad. A chael yn atgoffa o'r gwaith sydd o'n blaenau ni. Yn cawn ni'n atgoffa hefyd arglwydd dy fod ti gyda ni drwy dy lan ysbryd i'n harwain a bynnag stormydd ddaw. Yn braint arglwydd yw cyflwyno'n hunan i ddwasanaeth di. Yn braint yw byw yn gytun a'n gilydd. Ia, i rannu'r newyddion da, ond y fwy na dim i fod yn gyhoeddwyr gobaith yn byd sydd yn aml yn anobeithiol. Mewn byd sydd yn aml yn dywyll. Boldab ni arglwydd yw cyhoeddi bod yna gariad, bod yna oleuni, a bod yna obaith. Bydd wasanaeth di arglwydd, rydyn ni'n barod i wynebu pob sefyllfa. Yn dawelwn, rwan i gyflwyno yn gweddiau personol i chi. O ddiwyn tad cliw ein gweddi ni felly. Gan y bod ni'n gofyn hyn oll, yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist, ond ysgodd ni weddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad, y rhwnd o'r wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Gyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y meddiwn unau hi'n dyledwy, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, gynnu sydd o ti wyt a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gadwch i ni barhau drwy ganu am y rhif 710. 710. Arglwydd Iesu disgyn gerdded drwy y byd yn ôl dy droed.
Chollodd neb y ffordd i'r nefoedd wrth dy ganlyn di erioed. Mae yn olau, ond cael gweld dy wyneb di. Ac yn y blaen, am i'r rhif 710. Mae rhywun wedi gwneud heb ganu am gyn gymaint. Nes dwi'n teimlo bod fi eisiau cnesu'r llais cyn dod i'r capal bellach. Byddai'n gwneud cyn wsos nesaf, cnesu'r llais. Fel o'n i'n gorfod wneud yn cor ers talwm. Ond braf ydy cael canu unwaith eto a rhoi moliant i'r arglwydd a dangos yn moliant drwy wneud hynny. Wel, dyma ni wedi cyrraedd pennod 4 o lythyr Paul at y Philippiaid. Da ni dros y 2 wythnos diwethaf wedi bod yn edrych ar brif themau'r llythyr. Yr brif thema yn rhedeg drwy'r penodau i gyd, wrth gwrs, ydy llawenydd yng Nghrist, ynde. Ond dros yr wythnosau diwethaf, mi rydyn ni wedi bod yn edrych ar y themau yma, diolchgarwch a gweddi, bod na ddim byd yn rhwystr i'r newyddion da, i ni fod yn ostynedig fel Crist, i ddisgleirio fel ser wrth rannu'r newyddion da, bod angen i ni ymffrostio yn y Meseia, a bod angen i ni fwrw ymlaen i ennill y ras. Ond heddiw gan ni gyfle i edrych
a'r anogaeth yr apostol Paul i'r Philippiaid. Gawenhau yn yr arglwydd. Ac wrth gwrs, i wynebu pob sefyllfa drwy'r hwn sydd yn nerthu ni. Os gwni os da chi wedi bod mewn ffrae o blaen, neu wedi anghydweld hefo rhywun, falle wedi dal dig wedyn ar ôl wneud hynny. A dim ots be mae'r person hwnnw neu honno yn ei ddeud, mae pethau jyst yn mynd o ddrwg i waith yn dydi. Siwr bod ni gyd wedi bod yn y sefyllfa yna. Dwi'n cofio yn Soweto, mae yna yn Africa felly, mae yna bethau sy'n cael ei alw'n informal settlements. Slums, efallai sy'n ni yn galw informal settlements yma felly. Ac mi ges i gyfle i weithio yn Soweto ac mewn informal settlements oedd yn cael ei alw'n Heavenly Valley. Ydych chi enw ar gymuned o bobl felly, oedd wedi adeiladu cymuned yno ynde. Oedd wedi dod i fyw, y tai yn aml wedi wneud o bren, o fwd a to sinc. To sinc yna wedi rhydu ac yn gollwng yn aml iawn felly. Ond mi ges i gyfle i weithio gydag eglwys lleol oedd yn Soweto a chael cyfle i redeg a gweithio yn yr ysgol feithrin oedd ganddyn nhw yn Heavenly Valley. Gyda'r y plant mewn ag allan trwy dydd. Yn aml heb sgidia. Eu dillad nhw yn garpiog ac yn dylla. A'r plant hefyd yn aml iawn yn llwgu. Ac un o fy mhrif cyfrifoldeb i oedd creu gweithgareddau hwyliog i'r plant. Iddyn nhw fwynhau i ddod â gwen i'w gwyneban nhw. Ac mi oedd o'n brofiad na i fyth anghofio. Ond rydyn cofio un diwrnod cael fy llusgo mewn i ffrae oedd yn digwydd ddim yn bell o'r ysgol feithrin. Roedd yna wraig a 2 o blant ganddi eisiau dod i fyw i'r gymuned a setlo yno. Ond oedd rhai o'r bobl oedd yn y gymuned yn barod ddim yn fodlon i hynny ddigwydd. Fi ath i'n ffrae rhwng y ferch a rhai o'r bobl yn y gymuned. Roedd yna rhai yn taflu cania gwag at y wraig yn cymdeithau i fynd i chwilio am rwla arall i fyw. Roedden nhw yn ffrio am oriau. Ond y rheswm pam o bobl ddim isio hi fod yno oedd oherwydd bod hi yn aml iawn yn mynd o gymuned i gymuned. Ac bynnag roedd hi'n mynd, roedd yna rhyw fath o dwrw a ffrae yn digwydd. Dwi'n cofio gyda'r eglwys a finna hefyd yn cael yn llusgo mewn i'r ffrae yma. Rwy'n ddim yn licio bod yng nghanol ffrae pobl eraill. Ond nath yn ofyn i fi be o'n i yn feddwl felly. A'r unig beth wedes i wrthyn nhw, meddylwch am y plant yma. Tasa chi'n gwrthod wraig yn y gymuned yma, be fydda'n digwydd i'r plant. Nid i bai nhw ydi o bod nhw yn y sefyllfa yma. Ac o ran yr ysgol feithrin, mi all yr eglwys ddarparu ar gyfer y 2 blentyn bach yma. Dyna oedd y cyfaddawd. Dyna oedd y man canol i ddod â'r ffrae i ben, oedd i feddwl am y plant. Ac fe gafodd y wraig a'r plant aros yn y gymuned.
Pan da ni'n edrych ar adnodau 2 a 3, mae Paul yn sôn am anghydweld oedd rhwng dwy wraig, Euodia a Syntyche. A hyn mae Paul yn dweud, dwi'n apelio ar Euodia a Syntyche i ddod ymlaen â'i gilydd am ei bod yn perthyn i'r arglwydd. A dwi'n gofyn i ti, fy mhartner ffyddlon, i helpu nhw. Mae'r ddwy yn wragau sydd wedi brwydro gyda mi o blaid y newyddion da. Ia, mi roedd y ddwy wedi ffrio ac mae Paul yn deithio nhw am geisio byw yn gytun. A mae'n bosib fod y ddwy ohonyn nhw yn ddiaconiaid yn Eglwys Philippi. Ond yr hyn mae Paul yn ei ofyn amdano fo wrth gwrs ydy undod a chydweithrediad. Yn aml iawn, da ni'n gweld yr apostol Paul yn deud y drefn wrth bobl am anghydweld neu am ffrio. Bron iawn, i bob llythyr ewch chi, mae Paul yn dwrdio yn aml iawn felly. Ond ers cyn cof mae hynny efallai'n rhan o bwy ydyn ni fel pobl yn bod ni yn anghydweld. Ond be mae Paul yn ei ddeud ydy rhowch heibio y pethau hynny i ddod ymlaen gyda'ch gilydd dros yr un peth sydd yn bwysig go iawn, sef y newyddion da, oherwydd ei bod nhw'n perthyn i'r arglwydd. A Paul yn gwybod bod y newyddion da yn bwysig ac yn gyffredin ganddyn nhw'n dydy. Mi rydw i yn ffodus dros y blynyddoedd diwethaf wedi cael gwasanaethu gyda sawl enwad gwahanol. Yn rhan o 4 enwad pan o'n i'n y Gogledd, yr Annibynwyr, y Bedyddwyr, Presbyteriaid a'r Methodistiaid. Ac yn aml iawn lle mae enwadau'n dod at ei gilydd, mae yna hefyd anghydweld yn aml iawn. Mae yna bethau sydd yn wahanol, mae yna rwystra. Mae yna hefyd anghydweld hyd yn oed heddiw yn fwy eich yn y gorffymag ydy hi heddiw yn falch o ddeud hynny. Ond rydyn cofio bod mewn cyfarfod lle roedd yna anghydweld gyda pa drefn enwadol. Reit? Y gair enwadol yna oedd yr eglwys am ei fabwysiadu. A dwi'n cofio y person yma yn codi ar ei thraed a dweud, ydi o'r och. Rydyn ni gyd yma yn addoli'r un Duw sydd yn dad, yn fab ac ysbryd glân. Dyma eich iagwedd sydd yn dod â ni i'r man canol ynda. Sydd rhoi heibio'r man bethau ac yn rhoi'r newyddion da yn y canol, sydd rhoi Iesu Grist yn gyntaf. Ac oherwydd hynny daeth eraill hefyd i gytuno. Pentio'r man canol yr lles y newyddion da. A dwi'n gobeithio, bynnag, neu pwy bynnag yda ni, neu bydda ni yn gwneud hynny. Mae'r apostol Paul yn mynd ymlaen i ddeud yr adnod yma, byddwch yn llawen bob amser am eich bod yn perthyn i'r arglwydd. Dwi'n dweud eto, byddwch yn llawen. Mae hi'n un o adnodau mwyaf llythyr. Nid yn unig yn fy marn i, ond yn fy marn bobl eraill hefyd. Mae'r apostol Paul yn pwysleisio'r llawenydd naturiol sy'n yna o fod yn perthyn i'r Meseia Iesu. A mae yna lawenydd yn dod o wybod eich bod chi'n perthyn yn does. Dwi'n gobeithio bod ni'n teimlo llawen bore yma, bod ni wedi cael ymgynnull a bod ni'n perthyn. Ychydig o flynyddoedd yn ôl, pan o'n i yn Papua Newydd, y wlad Papua Newydd felly. Dwi'n cofio mynd i bentref
Ni'n trafeilio ar gwch bach i fyny yr afon i bentraf yng nghanol y goedwig law. Ac yn dilyn ôl troed cenhades o Gymru, sef Sue Rankin ynde. Mae rhain o chi yn gwybod amdani hi. Ond dwi'n cofio cyrraedd y pentraf ac oedd y pentra cyfan wedi dod at yr afon i'n croesawu. Ac roedden nhw'n rhoi torch o floda o amgylch yng ngwddwy. A'r geiriau roedd y plant bach yn ei ganu oedd "We welcome you, our brother, we are full of joy." Roedden nhw rioed wedi'n nghyfarfod i o'r blaen. Roedden nhw'n gwybod pwy o'n i. Ond roedden nhw'n gwybod fy mod i'n perthyn iddyn nhw. Ac roedden nhw'n galw fi yn our brother felly. Ia, y perthyn i deulu Duw ynde. Mae 'na lawenydd yn dod o hynny. Mae 'na lawenydd o wybod yr hyn mae Crist wedi wneud trostan ni. Ia, o farw ar y groes dros ein pechoda, a'r llawenydd y trydydd dydd, llawenydd yn y Crist atgyfodedig, llawenydd o wybod fod Crist gyda ni drwy ei lân ysbryd. Ia, mae hynny gyd yn lawenydd naturiol sydd yn deillio fod yn perthyn i'r Meseia. Ac yna mae'n deud byddwch chi'n profi'r heddwch perffaith mae Duw yn ei roi, y daioni sydd tu hwnt i bob dychymyg, yn gwarchod eich calonnau a'ch meddyliau wrth i chi ddilyn y Meseia Iesu. Nid yn unig y byddwch chi'n profi llawenydd, ond rydych chi hefyd i brofi'r heddwch perffaith sydd gan Dduw i'w gynnig. Mae ail ran y llythyr yn dod â ni at Paul yn cyfeirio at y rhodd mae Eglwys Philippi wedi ei roi iddo fo. Dyn ni ddim yn gwybod yn union be oedd y rhoddion hynny neu'r rhodd yna. Ond mae o'n diolch iddyn nhw am fod yn barod i'w helpu fo mewn cyfnod anodd. Ond mae'n mynd ymlaen i ddeud hyn. Dwi'n gwybod sut mae byw pan dwi'n brin, a sut beth ydy bod ar ben fy nigon. Dwi wedi dysgu'r gyfrinach o fod yn hapus beth bynnag ydy'n sefyllfa. Pan mae gen i stumog lawn a pham dwi'n llwgu. Os oes gen i hen ddigon, neu os nad oes gen i ddim, dwi'n gallu gwynebu pob sefyllfa am fod y Meseia yn rhoi'r nerth i mi wneud hynny. Mae rhaid i mi gyfadda, mae hon yn un o'r adnodau, un o fy hoff adnodau yn y Beibl. A hynny oherwydd fod o'n golygu cymaint i mi. Ar fy holl deithiau cenhadol dwi wedi bod arnyn nhw. Yn aml iawn pan ma'n ni'n cyrraedd lle dieithr, gwlad estron, gwlad wahanol, tywydd allan ferbyn i Afrydia, cwbl o'n i eisiau wneud oedd mynd adra. Deud, reit, dwi'n cael digon o fan hyn, dwi'n pacio nghes, dwi'n mynd. Ond, roedd y geiriau yma'n benodol a'r adnod yma'n benodol felly yn fy nghynnal i. Dwi'n gallu gwynebu pob sefyllfa am fod y Meseia yn rhoi'r nerth i mi wneud hynny. I mi mae Paul yn crisialu yr hyn oedd yn mynd drwyddo ar y pryd. Roedd o'n y carchar, roedd o wedi gwynebu treialon anodd, doedd o'n gwybod os oedd o'n mynd i fyw neu i gael ei roi i'w farwolaeth. Roedd pethau yna'n sicr. Ac yn ei fywyd, mi oedd o hefyd wedi profi be oedd bod heb ddim, ac hefyd wedi profi be oedd bod gyda digon.
Ond nid ydi bywyd fel yna yn gyffredinol. Ni sawl un. Bywyd o lanw a thrai. Ond i mi mae Paul yn esiampl pwysig iawn y fan hyn i bawb sydd yn dilynwyr yr arbyd Iesu Grist. Oherwydd y mob sefyllfa mae angen i chi lawenhau, meddai. I fod yn hapus. Dim ots beth sydd yn digwydd yn eich bywydau chi, a ganddo chi le i fod yn hapus, gafod gwir llawenydd yn dod gan Grist. Ond cadarnhau bod Crist gyda ni, ac os yw Crist gyda ni, oes mae lle i ni lawenhau. Felly gloi'r gyfres yma. Llawenydd yng Nghrist. Mae yna cymaint o'r llythyr nad ydw i wedi gallu grybwyll. Cyffwrdd ag ymyl y llythyr dwi wedi wneud mewn gwirionadd. Edrych ar y themau hynny sydd yn sefyll allan. Ond ia, yr hyn mae Paul yn sôn amdano felly, am yr hyn da ni wedi ei weld gyda'n gilydd, oedd bod ni i ddiolch am ein cyd-Gristnogion, ac i weddio trostyn nhw. I wybod ei sicrwydd nad oes dim byd yn rhwystyr i'r newyddion da. I ddeud, i ddysgu sut i fod yn ystynedig fel Crist, ac i ddisgleirio fel ser wrth rannu'r newyddion da. I ymffrostio, i frolio yn bod ni yn perthyn i'r Meseia, ac i fwrw mlaen i ennill y ras. I ymddwyn mewn ffordd sydd yn dod â undod a chydweithrediad, gan roi'r newyddion da yn gyntaf. I lawenhau yn yr arglwydd am y cyfan y gwnaeth trosto ni, ac i sefyll yn gadarn ac i wynebu pob sefyllfa, gan ddibynnu yn nerth yr arglwydd Iesu Grist. Ydy y mae gyda ni. Diolch yn orffan gyda geiriau emyn wnaethon ni ganu ar gychwyn y gyfres yma. Emyn gan Graham Kendrick ydy o, cyfeithiad Arfon Jones. O llawen hewch Crist sydd ynom, mae gobaith nefoedd ynom ni. Mae'n fyw, mae ysbryd ynom, o codw nawr yn fyddin, codw ni. Ac yna mae'n mynd ymlaen, mae pwrpas Duw ar waith yn ein bywyda ni, yn codi teyrnas o rym, nid geiriau gwag. Ie mae'r amhosibl, drwy ffydd yn dod yn bosibl, rhwng y gogoniant iddo ef. Mwyn i enw. Amen. Gadwch i ni gloi ein haddoliad drwy ganu emi rhif 379. 379. Lle bynnag wyt o Grist, mae bywyd pur i flas. Mae ysbryd yno'n rym a gloiw ffrydiau gras. Mae yno fwynder hedd i gyfeithogi'n byw. Lle bynnag wyt o Grist, cawn weled wyneb Duw. Ac yn y blaen, 379.
Y gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda chwi oll. Amen.